Odi, odi kondreman. Fa u de, fa u tan? Mi na Misi Tatjana, èn mi na fu a grupu san den kari Naks Wan Rutu. Leki fa u sabi, ketikoti de leti tapu a uku e kon, ete pikinso moro de a doro. Dati meki mi tyari wan pikin boskopu kon gi unu so tyap, dan un gwe baka. A boskopu e go so: Boni, en ede koti, mansi boni doro, a de ete. In Bakratongo de bo puru en: De held is uitgeschakeld, maar zijn geschiedenis leeft voort. Nanga disi mi wani taigi unu, un no mus fergiti san den bigisma fu un du gi unu. Ala den sweti, ala den pen, ala den krei. Ma den no ben lasi bribi. Den ben tan hori go doro. Meki un no lasi bribi. Wan dei un sa kmopo uit a covid-situatie disi. Leki fa den bigisma fu unu no ben lasi bribi taki den bo kmopo uit a katibo. Dan un hori tranga, hori go doro. Abi pasensi, bika den bigisma fu un leri un taki te yu abi pasensi, yu sa si miri a bere. Dan so mi e begi unu, meki un abi pikinso pasensi moro. No lasi bribi, tan hori go doro. Namens Naks Wan Rutu, mi e winsi unu wan switi ketikoti.